Di hutan yang sunyi saat malam hari, hiduplah burung hantu bernama Nara. Nara jarang berbicara, tetapi selalu mengamati dengan tenang. Ia memperhatikan suara angin, gerakan daun, dan bayangan kecil di tanah. Suatu malam, hewan-hewan kecil panik karena suara keras dari semak. Mereka berlari tanpa arah karena takut. Nara tetap diam dan memperhatikan dengan sabar. Ia melihat bahwa suara itu hanya ranting jatuh tertiup angin. Nara menenangkan semua hewan dan menjelaskan apa yang sebenarnya terjadi. Mereka berhenti panik dan merasa aman kembali. Sejak itu, hewan lain sering meminta pendapat Nara. Nara belajar bahwa berpikir tenang sebelum bertindak membawa kedamaian.